Omurta çiftliğinin oradayız. Herhalde bir yerde artık karda tepe tepe yani. Bildiğin Doğu Anadolu'da gidiyoruz gibiyiz abi. Ereğli olduğunu bana bir daha 10 yıl kimse anlatamaz hani. Görmeyebiliriz yani Ereğli'de çalıştığımız sürece böyle bir şey. Öyle diyeyim size. Ben 5 yıldır buradayım. Hani bunun onda birini görmedim. -8 derece. Şu an Omurca rampasından yukarı doğru çıkıyoruz. Çarpılacak işlerinden köprüye kadar temde iki yönlü olarak hiçbir çalışma yok. 10 santim kar var. Ortalama hız 10-20. İstanbul'da fena. Ve İstanbul'da şu an çok yoğun kar var. Bizi niye es geçti ya? Bugün de atsaydık 20 santim şunun üstüne. Çorlu'ya atacak da Ereğli'ye yarın tutmayabilir. Belli de olmaz. Yerde de kar var yani. Hiç belli Yerde olmaz. kar var. Yani eksideyiz ya zaten. Yani işte yükselecek falan diyor. Evet, yayını kapayalım.